tinapalabas nga di mo malipatan, ngem may salang ti ibaga ni Jesus ti sungbat. Ni Jesus ti sungbat amin nga rigrigat, malaksid pa'y kenkwana awan ti daduma. Ni Jesus ti sungbat amin nga rigrigat, malaksid pa'y kenkwana awan ti daduma. Amok nga dati bantay kasla di makalayan, amok nasib nga tangatangmo kasla nga di agini. Nubilang man madimam mo ti sao ti Dios puno, ket nuluktam ta pusong ipakita ni Jesus. Ni Jesus ti sungbat amin nga rigrigat, malaksid pa'y kenkwana awan ti daduma. Ni Jesus ti sungbat amin nga rigrigat, malaksid pa'y kenkwana awan ti daduma. Jesus iti amin apitik ti puso, agyaman ak Jesus iti amin apitik ti puso. Adat mana ngajak kamu, adat lugar ngajak na panang, ngemti may sa ngamukunan, nga ni Jesus susut ada di tuy puso,
ito'y puso. Ti Diyos pudno unay. Ti Diyos pudno marikrik na ito'y puso. Ti ayat na dakkel unay. Ti Diyos pudno marikrik na ito'y puso. Ti Diyos pudno marikrik na ito'y puso. Hakabsat ko nga Kristiyano, agpatpatuloy kayo, mapig sa inyo't pamatiyo, taumayan ni Jesu Kristo. Nagitirig-rigat yu, ket ano sanyo, ay, gagangay gagangay ng amin. Itrabaho yu ket di day tanadyosan nga pamati, magimbaganti umihi, tapno adudan tu di mapili. Dagitirig-rigat yu, ket ano sanyo, ay, gagangay ng amin. Ay,
Kristo. Dati gungunam agururay ken ka. Di ka maupay no dagiti gagayem mo. Upayen ken bay anda ka. Ngem ti Dios kunana di kantubay ay wanang kaingganat panupala. Di ka maupay, di ka agsano, amok na ragsak, di pagtumpala. Agtuloy ka, ken Jesu Kristo. Dati gungunam agururay ken ka. Ragsakem ket di panagserbi. Ketong palenti bilin ni Kristo. Taas si degenti ay na. Nga mga lakadagiti iglesia na. Di ka maupay, di ka agsano, amok na ragsak, di pagtumpala. Agtuloy ka, ken Jesu Kristo. Dati gungunam agururay ken ka. Di ka maupay, di ka agsano, amok na ragsak, di pagtumpala. Agtuloy ka, ken Jesu Kristo. Dati gungunam agururay ken ka. Di ka pa'y naumagayen, ita ka malingaan aramiden, apay nga di ka makonsensya, inal daw nga agbasbasol ka, agpanpanunot kan sakbay nga mala daw ka. Madangkan tapod no nga dalan. Talikod am day tapag basbasulam. Mabirukam tipod no nga pakaragsakan. Kunam nga sikaket Kristiyano. Ngem tibiyag mo na punot gulo. Panagbalbaliw met tinapanunot mo. Ngem di mo amuno kasano. Nalakalang day tagayen. Ipakumbabam day tabagin. Nesus ti asid kam. Tsikayat mo ket maalam. Ketabiyag mo mabalbaliwan. Agpanpanunot kan sakbay nga mala daw ka. Madangkan tapod no nga dalan. Talipod ang day tapag basbasulam. Mabirukam tipod no nga pakaragsakan. May sa
agis eskwela nagaduti ko warta inted datatangken inang emjak amut pangigas tuwa inusar ko ti barbar kada ininom ken salsala ingana nga nabartek dakit awanen ti kuwarta nagikatak ti eskwela adut nagtuturo nga ijayak nga naisagmak nangalaak ti problema unak no awan namnamak nga masulbat ti problema kem ti Dios nagsangita kararagput ng egan na nagserdiak iti apo pinakawan at pasuko pinalbaliwan at yagpo ket permiti ragsaku intuloy ko ti eskwela dananang kentatang nakaragragsa agyamyaman dati apo ingganat naturpus ko gagayem ko nga agis eskwela awan may teti barbar kada segunti na padasa kitda kayut balbalakada gagayem ko nga agis eskwela awan may teti barbar kada segunti na padasa kitda kayut balbalakada Kristiyano pabilgen na kan kanayo rumardarang kasla ako'y nakanayo agayos ka kanyak nga kasla dano tapno matulungan dagi jay agrigriga ket amin nga kasip ngetan masilawan adu ti bantay nga kalkalay ate karayan nga nauneg lang languye ti Diablo isut kal kalabanen ngem awan pulos iti pagdanagak kaputa adani Jesus isut kadwa nga isulat
jay agrigriga ket amin nga kasipnetan masilawan ket amin nga kasipnetan masilawan. Saan na kun kasla idi ununa na binalbaliwana kunti Diyos Ama madi kayaten nga agsubli ti dati tirwangan na isira kun pay idi irugi kun makipagnaken ni Kristo tumaray nga makilumbat pagka Kristiyano pabilgen na kan kanayo lumardarang kasla apoy kakanayo agayos ka kanyak nga kasladano tapno matulungan dagi jay agrigriga ket amin nga kasipnetan masilawan adu ti bantay nga kalkalay ate karayan nga nauneg lang languye ti Diablo isut kalkalabane ngemawan pulos iti pagdanagak kaputa adani Jesus isut kadwa nga isulaeng iti pagsanggira ket agbalbaligiya kanaragsa ket dagiti angheles mo agpalakpak tatinagan mo Jesus maitan-o pabilgen nakakan kanayo tumardarang kasla apoy nga kanayo agayos ka kanyak nga kasladanon tapno matulungan dagi jay agrigriga ket amin nga kasipnetan masilawan.